Saulo, ʻe Laumālie Māfimafi, haʻu ʻo ʻai ho kakai. Ko koe pē naʻe tupu ai ʻa homau ngaahi ʻatamai. Haʻu ko ha ivi mei he langi, ʻo tufa ke mau fonu ai. Toʻo ʻEiki hoku ngutu ni, ʻai pē ki he fuʻu mafaʻa. Ke u lava hono hakeakiʻi ʻa siʻo fuʻu huafa. ʻE Laumālie, tali mai ʻa e lotu ʻoku ʻatu. Hāʻele mo ho māfimafi, haʻu Laumālie haʻu. ʻI ho huafa Sīsū, ʻēmeni. Ko e kaveinga lotu ʻo e pongipongi ni, ko e taulanga hono hiva ʻoku pehē mai: Ke tau lotu mo hūfia ke kau mai ʻa e ʻOtua mo ʻene pule ki he ongo fale maama ʻo ʻetau nofo, ʻa e lotu mo e ako. Pea ke tau fai ai pē hono teuʻi ʻa e tangata mo e fefine kakato ʻo e vahefonua Tonga, ke nau maʻu ha poto mo e maama fakaʻotua, ke huluhulu ʻaki ʻa e fonua, pea ke ʻaofaki mei he faingataʻa mo e masiva ʻilo. Huluhulu ia mei he tohi ʻo Siope, vahe 28, veesi 28. Ko e folofola himi ʻe kamata ʻaki ʻetau maʻunga kelesi ʻo e pongipongi ni, ko e 234 himi, mo kātaki mei he Tohitapu. Hifo ki he ʻEiki Lahi, ko Sihova ia, hifo pea fakafetaʻi ki heʻene ʻofa. Hifo ki he ʻEiki Lahi, ko Sihova ia, hifo pea fakafetaʻi ki heʻene ʻofa. Tohi Tapu, nau maʻu pē mei he ʻAfiona ʻa e meʻa ne nau ʻaʻau. ʻOtua, lau ʻitāniti ʻa e ʻAfiona, he ko ho ngaahi founga ʻoku ʻikai lava ʻe he tangata ke vetevetē ange. Ko ho ngaahi fakakaukau, ko ho ngaahi fakakaukau ʻoku taukakapa, ʻo ʻikai lava ʻe ha taha ke aʻu ki ai. Pea ko hoʻo poto mo hoʻo māfimafi ʻoku ne ʻufiʻufi ʻa e ʻunivēsi. Ka neongo ia, naʻa ke tuku ʻa langi mo hono masani, ka ke hoko mai ki māmani, koeʻuhi ke mau tui ko e lotu mo e ako ko e koloa ʻa e ʻOtua. Seuke, ko hoʻo hoko mai ʻe feʻunga mo homau vaivai. Ko e tuʻamelieʻanga ʻo e masiva, ko e monūʻiaʻanga ʻo e fakatau ki mala. ʻIo, ko e māʻoniʻoniʻanga ʻo kimautolu faʻahinga ʻo e tangata. Ka tau ai mo ha tangata ke tuku kolōlia ki he ʻAfiona. Ka ko ʻemau hiva ia ʻo mau fakamoʻoni fakataha mo e punake. Pehē pē ke tali ʻa e ivi ʻo e tohi, hanga ʻe he ʻatamai ki ai ke maʻu ai ha mālohi. Meʻapango, neongo ʻemau ʻilo ki he ʻAfiona, ka ʻoku hangē ʻemau fakafōtunga ʻoku fai, ko ʻemau lotu ki ha ʻOtua ʻoku teʻeki ʻiloa. Kuo mau afe kotoa pē ki he piki ki homau ngaahi tangata, pea mo e taki ʻa e tēvolo. Kae ngalo ʻiate kimautolu, ko homau uho naʻe tā fakaʻingoʻingo ʻi he ʻīmisi haohaoa ʻa e ʻAfiona. Ko ia, kuo mau moʻua kotoa pē ke fai ha kole fakamolemole. Pea fakafetaʻi, mau kau mo e ʻAlo ko homau Fakafofonga. Ke fai atu ʻaki ʻemau hūlofi ki he ʻAfiona. ʻOtua, mau piki atu pē ki homau tākapo naʻe fai mei he kolosi. ʻAlā Tamai, fakamolemoleʻi ʻetau angahala kimautolu. Mau fakafetaʻi atu ʻOtua, koeʻuhi ko e ʻaho ni mo hono mahuʻinga. ʻAho fakaʻosi ʻo e uike haʻamo ko eni. Ka ko e tau langa hono hiva. Mau fakafetaʻi atu he fakalelei kuo fai ki he tangataʻeiki faifekau mo hono fāmili. Mau fakafetaʻi atu, lelei pē sētuata mo hono tokoni. Mau fakafetaʻi atu he tauhi kuo fai maʻa hoʻo siasi. Mau hūfia atu ʻa e tangataʻeiki faifekau mo hono fāmili, ke foaki kiate kinautolu ha nonga mo ha fiemālie, koeʻuhi ko e mole kuo hoko tonu ʻi hono loto fale. ʻE kei hifo tāpuaki ai pē ʻa e ʻAfiona ʻo fakapulupulu ʻena moʻui. Foaki kiate ia ha sino moʻui lelei mo ha maama, koeʻuhi ko e fakaʻutaʻuta ʻoku ne fai ki homau siasi. ʻOku mau hūfia atu e sētuata lahi mo hono tokoni. Tuku ke nau tupu kaukau ola pē ʻi he kelesi haohaoa ʻa e ʻAfiona. ʻOku mau hūfia atu e ongo fale maama ʻo homau nofo, ʻa e lotu mo e ako, ke fai ai pē hono teuʻi e tangata mo e fefine kakato ʻo e vahefonua Tonga. Mau hūfia atu e kaveinga lotu e pongipongi ni. Ko e lotu mo e ako, ko e koloa ʻa e ʻOtua. Ke nau maʻu ʻa e poto mo e maama fakaʻotua ke huluhulu ʻaki ʻa e fonua, ke haofaki mei he faingataʻa ʻo e masiva. ʻE Tamai, ko e ʻaho fakaʻosi eni ʻo e uike haʻamo. Pea mau foaki atu homau kotoa ke kei fai ai pē hono tautautuku ʻemau fononga. Fai ai pē hono tali. Ko hoʻo siasi eni, ʻoku nau ua lolo ʻi ho pangai. Ko e fakaongo ki ha koloa ʻe hifo ʻaki mei moʻunga. ʻOku ou momoi mo luva atu maʻa e ʻAfiona. Ke ke ʻafio mai pē homau ʻOtua. Ke mau nofo atu ko hoʻo kakai taʻengata. Mau kole kotoa e ngaahi meʻa ni ʻi he huafa pē ʻo Sīsū Kalaisi, ko homau Fakamoʻui. ʻO toe fakaongo atu e kaveinga, lotu mo e ako ko e koloa ʻa e ʻOtua. Ke tau lotu mo hūfia, ke kau mai ʻa e ʻOtua mo ʻene pule ki he ongo fale maama ʻo ʻetau nofo. ʻA e lotu mo e ako. Ka ke fai ai pē hono teuʻi e tangata mo e fefine kakato ʻo e vahefonua Tonga. Ke nau maʻu ʻa e poto mo e maama fakaʻotua. Ke huluhuluʻaki ʻa e fonua, ka ke haofaki mei he faingataʻa ʻo e masiva ʻilo. Huluhulu mei he tohi ʻa Siope, vahe 28, veesi 28. Ka ne toki folofola ki he tangata, vakai ko e ʻapasia ki ʻAtonai, ko ia ia ʻa e poto. Pea ko e afe mei he kovi, ko ʻete maama ia. Tapu mo kānokato ʻo loto tatau, ko e Hau ʻo e ngaahi hau. Tapu mo e potu tapu ni, ko e hakeʻanga ʻo e lotu mo e hifoʻanga ʻo e tāpuaki. Tapu mo houʻeiki, tapu mo Hākailangi tau ʻi he tui. Maea Palaivai mo Haʻa Pukefue Tupuʻa e fonua. Tapu mo Taulaʻeiki, Faifekau Kuilifi Siahi. Tapu mo Setuata Lahi, pehē foki e Tokoni Setuata. Tapu mo e kaungā ngāue. Tapu mo talavou mo e finemui, pea aʻusia ʻetau fānau ʻi he pongipongi fakakoloa. ʻOatu ʻena fakatapu ki ha sola mo ha vūlangi ʻoku tau kau fakataha ʻi he maʻunga kelesi he pongipongi ni. Ko e kole ke u fakamalumalu ai, kae ʻatā muʻa moʻoku ke fai ha poupou, koeʻuhi ko e mahuʻinga ko e kaveinga lotu ʻo e feingaʻanga lotu ni. Tau aʻu mai ki he taulanga hono hiva ʻo e fakahekeheka ʻetau folau ki he 2020. ʻOku ʻi ai ʻa e loto houngaʻia moʻoni ʻi heʻete kau he lau, he lau he kau, he ui moʻui ʻa e ʻEiki ʻoku fai maʻaku, ʻi heʻene kau hono fakahekeheka ʻetau folau ki he 2020. A wise woman once told me, Mele, ko ʻeku akonaki atu eni. Ko e lotu ē, kāpasa ki heʻetau moʻui. Pea ko ia ʻe Faifekau, ʻoku ʻi ai e fakamālō lahi. Pehē ki he siasi, ʻi he tāpuaki kuo u lave ai mo hoku fāmili he pongipongi. mo e siasi, ko e mālohiʻanga ia ʻo Tonga. Ko e ongo pouloto ʻoku na hapai ʻa Tonga. Ka na vaivai e pouloto ni, ko e toki fakaʻofa ʻa Tonga. Ka ʻi he siasi, ko e lotu mo e ako ʻa e poto fakaʻotua, ko e ongo pou ia ʻoku na hapai e siasi. Ka na vaivai e pou ni, ko ha toki siasi taʻetui ʻOtua. Pea ko e pongipongi ni ia mo e hiva e hikinga, ʻa e fakahekeheka ʻetau folau kuo tau kamata. ʻA e mahuʻinga e lotu mo e ako, ke kānoloto ʻaki ʻa e moʻui e mēmipa siasi, ki he hala ʻo e uike Haʻamoni. ʻOku ʻiloa he tohi ʻa Siope, ko e tohi ʻo e fakahinohino ha ʻaoʻao foʻi ʻa ha tangata. Kuo māʻoniʻoni e tauhi ʻOtua, neongo e tānaki fononga. ʻIo, ko e tangata ne ʻahiʻahiʻi ʻe Sētane, ka kuo pouloto ʻene moʻui ʻaki ʻa e ongo fale maama ʻa e lotu mo e poto fakaʻotua. Pea ʻoku taha ʻona ia e tohi ʻa Siope he fakamatala ʻOtua. ʻIsa, naʻa taku ko e tangata ni ko ha tonuhia ʻe faiekina, ka ʻoku ʻikai. Kia Siope, ko e poto mo e ʻilo ko e koloa ia ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ko e koloa ʻa e tangata. Ka kapau ko e koloa ʻa e ʻOtua ʻoku ʻikai maʻu ʻe māmani, ka ʻoku mei he ʻOtua ke ne foaki mai. Ka kapau ko e koloa, ko e ongo koloa ʻoku mei he ʻOtua, tā ko e ongo fale maama tuʻuloa ia. Ko e poto mo e feinga ako, ko e meʻa ia kitautolu ke tau ngāue mo hohoi ki ai. Kuo pau ke tau momosia, laʻaina, ʻuheina, ʻā he poʻuli, uku hengihengi, ka malava ke tau maʻu e maama mo e poto. Ko e poto, ko e lotu ki he ʻOtua. Ko e ʻoange tuha e ʻOtua, ko e fakaʻapaʻapaʻia. Foaki maʻana hoʻo falala, liʻosi ʻaki ai mo ho loto, pea luva ki ai mo ho ʻosiʻosingamālie. Ko e ako, ko e meʻaʻofa ʻoku foaki ki ha faʻahinga taha kotoa pē, ʻoku pole ke ngāue ke ʻinasi ai. He ko e ako, ko e mafai fakaʻotua ʻoku tuku mai, ka ko kitautolu ʻoku ʻatā ke kumi ki ai. Ko e ako, ko e fakalahi ʻo ha fonua ʻoku siʻi hono kelekele, ke maʻu mei ai ha maʻuʻanga moʻui. Ko ha fonua ʻoku siʻi hono kelekele ki ha maʻuʻanga moʻui, pea hoko leva e ako ʻoku nau fai, ko e maʻuʻanga moʻui maʻa kinautolu. ʻOku ʻi he folofola, ko au ko e maama moʻonia, pea ko e faʻahinga poto kehekehe, ko ho huelo ia. ʻIo, ko e ako ia ʻoku tau fai, ʻa e fekumi ki he maama mo e poto ʻoku tolonga. Ke fai ʻaki ʻa e loto kuo kopano, mo e moʻui kuo lukuluku ʻi he taʻataʻa ʻo e Lami. Ko e tāpuaki fufū eni ʻa e ʻOtua ʻoku ʻi he malaʻe ʻo e ako. Fānau ako, ʻoku ou fakalotolahiʻi kimoutolu. Because you are braver than you believe, stronger than you seem, and smarter than you think. Philippians 4 verse 13, I can do all things through Christ who strengthens me. Proverbs 16 verse 3, commit to the Lord whatever you do, and he will establish your plans. Jeremiah 29 verse 1, for I know the plans I have for you, declares the Lord, plans for welfare and not for evil, to give you a future and a hope. Romans 8 verse 28, and we all know that in all things, God works for the good of those who love him, who have been called according to his purpose. God's plan is always the best. Sometimes the process is hard and painful, but when God is silent, he is doing something special for you. Trust the process. Pikipiki katea, kae vaevae melenga. Pikipiki katea, Kae vaevae melie. Let's link our manholes and share everything right to the scraps. You see what's in my canoe, I see what's in yours. Tau tuʻu fakataha ʻi he hūfia e feinga ako ʻetau fānau. Tau tuʻu fakataha ngaahi mātuʻa tauhi fānau, pea tau fevahevaheʻaki ke tokoniʻi ʻetau fānau, ke fakapapauʻi ʻoku malava he kiʻi taʻahine mo e kiʻi tamasiʻi ako kotoa pē ʻo fokotuʻutuʻu haʻane taumuʻa ngāue ki he kahaʻu, pea mo e ʻuhinga ʻoku ne toʻo ai e ngaahi lēsoni ko ia, kae malava ke ne aʻusia ha kahaʻu lelei. Tau fakapapauʻi ʻoku mahinoʻi he kiʻi leka ako kotoa pē ke ne muimui mo tauhi e lao ʻo e ʻapiako ʻoku ne ako ai, ke ne hoko ko ha faʻifaʻitakiʻanga lelei ki he toenga fānau ako, pea mo e fonua foki. Tau fakapapauʻi ʻoku ngāue e kau faiako ʻi he ngaahi silapa takitaha, ʻa e ngaahi lēvolo kotoa pē ke malava ke ako ʻetau fānau ʻi he ʻapiako. Siasi, tau fakapapauʻi ʻoku tau lotua maʻu pē ʻa e feinga ako ʻetau fānau he ʻaho kotoa pē. ʻOku ua pē meʻa ʻoku talanoa ki ai e lēsoni ʻo e ʻaho ni. Manavahē ki he ʻOtua, pea afe mei he kovi. Pea ko e ua, ko e siʻi ʻa maʻanga ika maka. Fear God and turn away from evil. Appreciate the small things in life. It may be something small, but very significant. Ko ha meʻa siʻi, ka ʻoku ʻi ai hono fuʻu mahuʻinga. He ko e uho ʻo e ako, ko e maama fakaʻotua. Ke toe mahino ange, ko e ʻelito ʻo e ako, ko e poto fakaʻotua. Moʻunga Heamoni, ʻoku ʻi ai pē e lea ʻoku taka he moʻui ʻa Tonga. ʻOku namu kakala ange ʻa e hingoa ʻulungaanga lelei ʻi ha taha ʻoku kako lelei kae ʻulungaanga kovi. Ko e pole ia ki he feinga ki he maama fakaʻatamai, ʻa e fekumi ki he ʻilo meʻa mo e ʻekatēmika. Ke lelei e ʻulungaanga, pea hoa tatau mo e lelei ʻo e ako ʻoku tau fai. Ko e fakahinohino naʻe fai ʻe he ʻEiki, ke fanongo ki ai ʻene kau ākonga. Ko e ʻapasia ki he ʻOtua, ko e poto ia. Ko e afe mei he kovi, ko e ʻilo ia. Fānau ako, mo e ngaahi tauhi fānau. Tā ko e poto, ko e ʻapasia ʻOtua ia. Ko e afe mei he kovi, ko e ʻilo ia mo e maama fakaʻotua. ʻOku maumau taimi ha poto ʻoku ʻikai ʻilo ʻOtua. ʻOku mole mo ʻauha ʻa e kakai poto ʻoku ʻikai ke nau maʻu e maama mei ʻolunga. ʻOku tolonga taʻengata e poto mo e maama fakaʻotua. Ko e taha ia e ngaahi lēsoni akonaki mei he folofola, pea naʻe tō folofola ʻaki ʻe Siaosi Tupou Ua, ʻoku ʻauha ʻa hoku kakai ko e masiva ʻilo. Tā ʻoku moʻoni pē ia he lau ʻa e kuonga ni, ko e fakalakalaka mo hono ngaahi nāunau fakatekinolosia. Ka ʻikai te ke ngāue tonu ʻaki ʻa e nāunau ko ia ki he ako, tā ko ʻeta ako ʻoku fai, ko e fāngota pē ki he kātoanga. Moʻunga Heamoni, kau toe fakamanatu atu, ko e uho ʻo e ako, ko e poto fakamaama, ko e poto pe maama fakaʻotua. Tau lotu mo ngāue, tau lotu mo moʻui ʻaki, pea tau lotu mo sio ki he ʻamui atu. Tau ako mo manatua e masiva, tau ako mo ʻilo e fāmili, pea tau ako mo maʻu e maama fakaʻotua. Moʻoni pē punake ʻa Molitoni. Ngāngāue atu kei tuʻu e laʻā, ko e ʻaho ʻoku ofi ngata. ʻE nimenima fai fie fai, toki mālōlō ki he langi. ʻĒmeni. Ko e ua e folofola himi, ke tau toe hiva ai, ko e 570, 70 e himi, 570, mo Kātaki ʻo Meʻa ke Tapu. Sīsū ko koe pē, ko e maama moʻoni ia, ʻaʻahinga poto kehekehe, ko ho huelo ia. maʻau. Ke tau hakule muʻa ʻa e tohi kuo fai. ʻOtua Māfimafi. Mau lau tāpuaki he pongipongi foʻou ko eni. Hono kei fakaongo ʻi homau lotolotonga ʻa e finangalo ʻo e ʻAfiona. Tā ko ē ʻa e pongipongi ni, hangē ko e ngaahi lotu kuo hapai hake. Mau aʻusia mai e taulanga ono hiva, mo e fakavetevete ni ono tai maea. Kae teu ke hiki e fononga ke mau fakamaʻu e taulanga fakaʻosi ʻo e uike tōtaʻu ko eni. Kae fai lā atu e folau ʻo e vaka siasi. Ka ʻomi ia ʻi he pongipongi ko eni ʻa e koloa ʻoku mātuʻaki faingataʻa ki he moʻui ʻa e kakai ʻo e siasi. ʻUhinga ʻene faingataʻa ko e ʻikai loto e niʻihi fakaulo lōua e ongo maama. Taimi ʻe taha ʻoku ulo pē maama ʻa e ʻatamai, kae pōʻulia e maama ʻa e lotu. Taimi ʻe taha ʻoku fakaulo e maama ʻa e lotu, kae pōʻulia e maama ʻa e ʻatamai. ʻUhinga ia ʻoku fakalahi ai ʻemau hohaʻa ʻi loto fale ʻo e siasi, ʻo ʻikai ke mau fakaʻaongaʻi ʻa e ongo maama moʻonia ko eni ko e tapa mei he huelo ʻo e uhoʻi maama ko e ʻAfiona. Taimi ʻe taha ʻoku ʻi ai homau tokolahi ʻoku mātuʻaki taʻofi tuʻu pē ngāue ʻa homau ʻatamai, ka mau ngāueʻaki tokua ko e lotu ʻoku fakaʻaongaʻi e meʻa kotoa. Ko e tali e meʻa kotoa pē mo e palopalema mo e fehuʻi ʻo e moʻui ni ʻoku tali pē he lotu. ʻOku ʻi ai mo e fakamaama ʻoku mau fanongo ki ai he pongipongi ko eni. Tali ʻaki e fakakaukau lelei ko e finangalo ʻo e ʻAfiona. Fiefia ke mau fakamālō hono toe ʻomi ʻo ongona he loto fale ʻo e Metotisi Tonga, he kuo fuoloa taʻu ʻemau fononga mai, mau teke lotu pē. ʻOku kiʻi poipoila e maama ʻo e teke ako he loto fale ko ē. ʻEmau lotu ia. Tauange ke fakamānava hake he taʻu foʻou ko eni. Pea mo e kaveinga mahuʻinga ko eni, ko e ongo ʻōlive, ko e uho, ke fakamatala, ko e fakatoʻomataʻu. Ko ia ʻa e ongo kavei koula ʻoku mahuʻinga ki he moʻui ʻa e tangata Tonga. Naʻe fatu mo lalanga ai talu mei he kamataʻanga. Ko e fonua mo e lotu. Ko e ako mo e lotu. ʻOku mālohi ai ʻa e Tonga. Mau fakafetaʻi. Ko e koloa eni kuo toe fakaongo he loto fale ʻo e Vahefonua Tonga ʻi Aotearoa. Tangata Tonga he Vahefonua Tautuʻu. Fefine Tonga he Vahefonua Tonga ʻi Aotearoa Tautuʻu. Ke teke lotu, teke mo e ako. Kae lele ʻi matangi hotau vaka. Ke tau ʻilo ai ko e ongo fofongaʻi maama naʻe ʻesi pea mei he litoʻi maama. Ka ko e maama fakaʻotua. ʻOtua Māfimafi, mau lotu atu. Mau fiefia he koloa ʻo e pongipongi ko ē. ʻOku ke fakamāvae ʻa e koloa mei he fofonga ʻo e kaunanga. Pea ʻoku mau tali mo e loto hangamālie. Mau fiefia ke fakamoʻoni atu talēniti ʻo e kaunanga ko eni, ʻe tāpuaki ia. ʻOku mau fiefia he kuo hoko ʻa e fakaʻamanaki ʻemau moʻui, fakaʻamanaki moʻui. Tuʻu hake ʻemau fānau, kau hono malanga ki hoʻo folofola. ʻIkai ia ko ia pē kaunanga ko eni, ʻi he tō tau, ʻa e faʻē ka ko e uaifi ki he sētuata. ʻOku tuʻu hake ʻofefine ko eni ke tongia e fatongia. Ka ko e moʻoni, moʻoni. Hā mo e fatongia ni ko e poupou ki he tangataʻeiki. Ko e fakamālō eni e siasi. ʻOtua ʻOtua Māfimafi, mau lotu atu, tāpuaki mai siʻo kaunanga. ʻOmai mānava kuo lilingi homau lotolotonga. Mau fiemālie. Mau ongoʻi mau koloaʻia. ʻIo, tonu pē mau lau. Mau kakau eni hoʻo kelesi. Mau ongoʻi ʻoku mau anuanu he ʻofa ʻa e ʻAfiona. He koloa ʻo e uike haʻamo ko eni. Mohu ʻa hono koloa. Mohu hono tāpuaki. Ka ʻi ai ko ia pē kau fakataha ʻa e ngaahi fāmili, meʻa matamatalelei mo fakaʻofoʻofa. Kau fakataha mo e fānau ʻi hono tupangi e kelesi ʻi loto fale mo ngaahi ʻamoni. Mau lotu atu ʻOtua Māfimafi, tāpuaki mai siʻo kaunanga. ʻOmai siʻono fāmili mo e poupou ʻoku fai ki he tangataʻeiki sētuata ʻi he fua fatongia kotoa pē. Pehē ki he husepāniti, pea mo e fokotuʻutuʻu foʻou ʻi ha fononga ʻo e moʻui, ʻo e ngāue ʻi he taʻu ko eni, tāpuaki mai kinaua, fakatoʻulu e monūʻia, nau loto fale, nau maʻu moʻui lelei, mo tāpuaki ai pē, koeʻuhi ko e ngaahi fua fatongia, ko e siasi ʻe Kolono, tāpuaki mai kinaua. Toe pē mau maʻu kelesi ʻe taha. Ka kakato mau fatongia he taʻu ko eni. ʻE fakamāʻopoʻopo ai kimautolu. ʻE tuku ake mau tuku folau mei he ʻAfiona ke taki mau fononga. Ka ko e mau lotu ia. Tāpuekina kimautolu, ngaahi fāmili kotoa pē. Nautolu ʻoku mau kau fakataha. Kau vaivai ʻi ʻapi na, kau toulekeleka, kau mahaki ia. Ongo ʻapi. ʻA e ʻapi mamahi, kae ʻumaʻā e ʻapi hopoate, mo ʻemau fānau, fai ʻa e tāpuaki, fakamaama, fakamonūʻia. Ka fononga ki he ʻaho ko eni, teu ʻa homau laumālie ki he efiafi na. Kakato homau uike lotu. Uike ʻoku fonu he kelesi mo e tāpuaki. Taki mo e lotu mo e fakafetaʻi mau fai eni. ʻIa Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kimuʻa pea tau hiva tuku, fakaongo atu e kaveinga lotu ki he efiafi. Momoi ʻo tukupā. Ke tau momoi kitautolu ko e kakai Tonga ʻi he vahefonua ʻo e Siasi Metotisi ʻa Nuʻusila, ke fakafoʻou ʻetau kovinānite mo e tukupā, ke tau kei tauhi ʻa Sihova ko hotau tofiʻa fakalangi ʻi he taʻu ʻoku tau kamata. Huluhulu mei he tohi Teutalōnome vahe 9 veesi 29, mo Loma vahe 12 veesi 2. Fakafalala fakahā ki he pongipongi ni, hono 510 e himi, 510, ko e tapu ua ko e tau hiva. Sīsū ke mau, Sīsū ke mau maau, ngaahi meʻa kotoa, lelei ni ki ngaahi taʻu, fānau, fale mo koloa. Sīsū ke ʻOku ongo nima ē, ʻena ngāue pē maʻau. Tapu foki hoku vaʻe, ʻena fai pē ho fekau. Veesi 5. Loto mai Tamai, ko e puleʻanga ia. Ko e taloni ai, tala ai fatongia. Meʻa tatau pē moʻoni hono uʻuke pe sia. ʻOua ʻEiki ʻe momoi, ko siʻoku ngata. Ka ko e kelesi ʻa e ʻEiki mo e ʻofa ʻa e ʻOtua mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke nofo maʻu ʻa ho ʻaloʻofa ʻi he siasi, pea ʻoua naʻa hili kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, tau tuku ange ʻa e tangi mai ʻa e hiva. ʻOku ou kole muʻa ke u manuia atu ai ʻi he tala ka mo kāpui kuo fakakakato ʻi he talimaloto ʻo e pongipongi ko eni. ʻA ia mo e faingamālie ko eni fakakakato ʻa e tau ngaahi fatongia. ʻA eni ko e lotu kuo fai ʻe he tangataʻeiki faifekau Mele Fakamoʻoni. Koloa kuo fai ʻa e ʻOtua, tau pē siʻi ʻatamai mo e laumālie. ʻO potupotuaki he pongipongi ko eni. ʻUluaki e folofola, Tamai Kaveinga. Pea mau maʻu koloa ʻi he pongipongi ko eni. Pea ʻe lea moʻua. Ka ko e mau fakatauange pē ʻe kei hokohoko hono fakaʻinasi ʻa koe, ʻa e koloa ko ia, pea mau tāpuaki ʻa e siasi ʻi he maama fakaʻotua, kae ʻumaʻā ʻetau lotu ʻoku fai. Mau ʻofa lahi atu kiate koe, mo e poupou fai, ʻe ngalo ʻa Sina, pea pehē foki ki he kiʻi fānau he pongipongi. Mau ʻofa mo e fānau he pongipongi, mo ʻenau tokoni ki he ngāue he pongipongi ko eni. ʻOku ou tui, ko e anga ia ʻo ʻetau uike lotu, pea mo e fakaheka ʻoku tau fai, pea ʻamu pē ke hoko atu ʻetau fānau ʻi he ngāue ʻi he kahaʻu ʻetau fononga, tau pule ai mo. ʻOku ou tui ko e pongipongi ni ʻoku ou fakamālō lahi atu. Hangē ko e meʻa naʻe fakaʻamu ki ai e tali ʻo e vahenga ngāue ʻanepō. Ka ko e palopalema pē ko e kau fuʻu lahi kai ʻanepō, ē. ʻO ongosia e ʻomi ia ki he falelotu ni, ʻomi ʻo mohe mo mālō. ʻA ia ko e fakalavalava mai pē ki he. Ka neongo ia, ʻoku sai ange pē mate he laine, he liʻaki lotu. Naʻa ku ʻosi teuteu ʻa e ʻaho ni mo e kau ʻōteni, ʻe pasiasi nautolu ko ē naʻe ō mo e lunch, ʻoku ʻikai ke afe mai ʻa e, ke mau fakafoki mai. Ko e ʻikai ke tau kamata ha hala foʻou naʻe fai ko hono ʻuhinga ke tau fononga ai. Ka neongo ia, ʻoku ou fakamālō atu he pongipongi, ko e, ʻoku fakatokangaʻi mai pē he taʻu kotoa, ko e ʻaho ko e pongipongi Falaite, siʻi fakaʻofa ʻetau maama kelesi. Ko e pongipongi, fakaʻofa atu lotu ia kae sai kau hiva, ē? Ka neongo ia, mālō pē ke ʻomi ʻEiki, ʻa e inu makelesi lahi, ʻe fakakakato ʻetau ngaahi fatongia, ʻa e fia, kole ke kau isi. Nau tataki kitautolu ʻa e fia, ʻi he tali lotu, kae ʻumaʻā ʻa e fakaʻosinga ʻo ʻetau uike lotu. Tau nonga Tusiani, ke fakamāʻopoʻopo kitautolu. ʻOku ou talamonū atu ki he ngaahi fāmili, ko e fakaʻosi ē. Ka ʻoku ou teʻeki ke maʻu ha maʻunga kelesi, ʻofa mai, feinga mai. Telia naʻa mau foki mai atu mei he tuku e lotu, ʻoku ke kaukau tahi mai ko e pea te fakahela ia ke hanga fononga. Ko e toe pē ʻetau maʻunga kelesi ʻe taha, ʻo hangē pē ke tau kau kotoa, he naʻa tau kamata fakataha, naʻa tau fakaʻosi fakataha. Tau monū atu mo e falaia, kole mai ke fekau ka maʻa e failotu, Meti Muifilofa Mrs. Mālō.